Is that a shark? ¿Es este un tiburón? It ate a 3. Se comió el número 3. 2. Y el 2. 1. Y el 1. 6. 6. And he's looking for more. Y está buscando más. 0. 0. 4. Y 4. 5. Y hasta el 5. Look, it's a new sprinkler. Mira, es un nuevo rociador de agua. Susan's going to open it. Y Susan va a abrirlo. Opening it. Hours and hours. I can't open it. Oh wow, it has so many colors. Mira, tiene muchos colores. And so many holes that spray water. Y muchos hoyitos que te rocían de agua. And let's sprinkle it. And let's try sprinkler. Get hurt. Está teniendo mucho cuidado para no caerse y lastimarse. He made it to the top. Llegó a la cima. Susan's gonna water the plants. Ahora Susan va a regar las plantas. Let's put some water in here. Vamos a poner algo de agua aquí. Let's go shoot the aliens. Ahora le disparemos a estos marcianos. They don't like water. A ellos no les gusta el agua. What's this new toy? It's a baby shark. It's a baby shark. Es un bebé tiburón. Do you remember that song? ¿Te acuerdas de esa canción? I sang it when I was little around the campfire. Yo la canté cuando era chiquito en las fogatas en campamentos. Look at it swim in the water. Mira, el tiburón nada en el agua. When it goes in the water, it starts moving. En cuanto se pone en el agua, empieza a moverse. Wow, we can even see it from underwater. Mira, podemos verlo desde aquí abajo. Susan took it out of the water and now it stopped moving. Susan lo sacó del agua y dejó de moverse.
Let's bring it to a little pool. Lo traigamos a esta alberca chiquita. We put the baby shark in the baby pool. Pusimos al bebé tiburón en la alberca bebé. Look, it's the little mermaid. Mira, es la sirenita. What do you think will happen when we put her in the water? ¿Qué crees que pasará cuando la pongamos en el agua? She starts swimming all by herself. Empieza a nadar, ella solita. Do you like mermaids? ¿Te gustan las sirenas? Wow, I wish I could swim underwater like her. ¡Wow! Me gustaría nadar como ella. It's fun to play outside in the summertime. Es divertido jugar afuera cuando hay un día soleado. Oh no, Jalisco got pulled into the water. No, a Jalisco lo jalaron y lo empujaron al agua. Let's see if he can practice blowing bubbles. Vamos a ver si puede practicar soplar burbujas. Zero, 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9. There's some fish in this pool. Y hay algunos peces en esta alberca. Maybe they'll nibble on our toes when we get in. A lo mejor van a mordisquear nuestros dedos de los pies cuando nos metamos. There's bite marks on the letters. Maybe they've been eating them. Hay mordiditas en los números, a lo mejor son ellos los que los han estado mordisqueando. Where did all these fish come from? What are they doing in the pool? ¿De dónde salieron todos estos peces y por qué están en la alberca? Dark blue, Azul oscuro, light blue, azul clarito, green, verde, purple, púrpura, orange. naranja. Let's look at these boats. Ahora veamos estos barquitos. I wonder if they can float. Me pregunto si flotarán. Oh, the shark is hungry again. Oh, oh, el tiburón tiene hambre otra vez. It ate a 3 and a 2. Ya se comió un 3 y otro 2. Now a 1 Y ahora 1 and 6. y otro 6. Do you know what numbers he's eating? ¿Ya sabes qué números está comiendo? Now the shark wants to eat some fish. Ahora el tiburón se quiere comer a los peces. It dove out of the water. Se salió del agua y volvió a caer.
Yum, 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 yum. Sharks love to eat fish. Este tiburón se va a terminar comiendo a todos los peces. Which fish do you think tastes better? ¿Cuál de estos peces crees tú que sabe más sabroso? Yum, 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 yum. Qué ricos están estos peces. Let's put the slide into the pool. Ahora pongamos la resbaladilla dentro de la alberca. Let's play croquet. Ahora juguemos este juego. Se llama croquet. You start off by hitting the ball towards that first stake, and then you start. First, you have to. That's how you start the game. You have to hit the stake to start with.